percaya. Soalé proses ini uli percaya pang kanti yakin di Pasupati. Ini nunas kénten tu. Nunas mangda lancar kénten. Apa? Karya. Nak belancar, bin lancaran bisa mau berubut ah. Tetang bayu jani, amoné beluung, né bejaga jani. Mantra nih. Jani kan tergantung karma umur. Udah umur jani apa otoné pesap ngaba buku. Tuh, pejati medangkung kan itu. Yén kan gitu kan minimal santun. Ada. Sing gitu. Ada. Sing gitu biar ada sastrané sing mabaos sing gitu. Dan petang, petang. Petang, petang anu Permas gitu, di atas santun gitu. Betul. Kayu nidal. Lagi kan amplop masih sing nyak benang, sebel amplop apa kan? Lagi kriwik-kriwik deh. Bang lancar. Itu. Suba, suba karma. Nah, jani siasati raga ajak kuda jumah menyama nyén né pas karmané seret. Da waé neken, da waé dadi ulu. Yén panaké otoné luung, ukuranné luung, ukuranné yang ulu. Apa maksudnya? Maluan. Maluan tegak. Besut gitu, raga bebini. Otoné. Otoné. Pawutuan. Sebab oton itu hari kelahiran raga itu membawa karakter, karakter itu dari asuba karma. Kesekan lagi atau pejati. Oh. Sing mara arés luung kan medal lancar. Ulian arés lancar. Itu. Ada bukuné. Ada jani. Pawacak. Ngaji kan tunas. Apa iya? Bongkar malih itu duwé pawacakné. Santeng mangkin tu mangdi meningkatkan kesadaran umat. Sing putus asa. Dan karma tu dua raga ngaba, baik dan buruk. Kéné beban. Misalnya berbuat kebajikan, buruk nak ada nu né harus dibayar gitu. Hari kirah. Sing dadi makepah bah ngene raga bengayah Betara terus kan kena masalah kéné, masalah itu jumah mangkin. Sing dadi. Durung patut, durung patut ngan semadi. Beda. Patut kan sampun, cuman ten pas. Tapi jangan pernah berhenti berbuat kebajikan sambil membayar utang karma yang lain. Tuh. Tidak ada, tidak ada kerti né sing mabuah. Dia mau terus mengimbangi perbuatan ragané. Jelek, apa tomplok kena serempet kan payu. Patut berangkat jam oné, atau ngugul akhirnya terlambat berangkat, yang gas tu berangkat, punyan kayu empat lon. Yang nyelamat itu. Sekali kejadian di Bangli ini. Iya, halangan itu belum tentu semua mau buruk. Kadang-kadang menyelamatkan kita dari menyelamatkan tu nya karma. Nah, diambat dengan kau ben terlambat ada kan mereka harus ya. Ah. Langsung diambat. Tapi itu tidak bisa direncanakan. Alam tu. Karma. Dedauh untuk ngalih waktu tepatnya tu metrik alam tu. Kadang-kadang rencana gitu sih nggak kena. Dan sesuai di atas kertas. Nggak bisa. Itu. Tetapi segala kegiatan perlu direncanakan kali nak makarya prajuru. Pra sebelum, juru jalan, jurusan. Prajuru né ngekang-ngekang, oh, ini kali jadi baru kucing. Apa? Wénten artin prajuru. Oh. Kalau musyawarah itu. Wicara adané. Jani kal mecik sesuai nang observasi ya. Jani nang mangku tur diksin demen pratima napi lah patut becikan. Jani bendahara kuda ngelah dana mune. Dah asalné anu lan tunas be. Aran das ngalih dewasa. Dewasa menghubungkan hukum langit ke kepada hukum bumi. Déwa uli duur. Buta kala uli bumi. Kala masegah agung kemudian kalan-kalan bumi. Bagaimana menggabungkan? Ngalih yang terbaik, yang sempurna tidak ada kecuali itu. Ada wuku, dina dan sebagainya. Makanya wénten istilah sasih alah dening wuku, wuku alah dening dina, dina alah dening dedauh, dedauh alah dening désa kala patra yang sedang nyusun buku. Ini bahasa yang perlu kita gali. Désa kala patra. Dening, dening, kenapa? Situasi kondisi. Kan dening, dening. Nggih. Api déwasa luung, niat ada, sing lah. Nggih. Arta kama dharma. Arta kama dharma nggih niki bin banding ngalih arta pang dharma malu nak. Dharma arta kama itu. Ba ngelah arta dari dharma mara ada niat. Ba ada niat kama arta dharma. Niat ada arta menuju dharma. Onyang bisa banding. Bolak-balik. Bolak-balik. Patuh cara anggung mah. Ki dharma numun. Arta dharma arta. Oh, ngalih arta landasnya dharma, dharma malu. Dharma arta kama. Penapian carane mangkin tu. Anu gaé nak, kotak punia gaé. Atau penggalian dana nunas punia kén prana malarapan antuk utsaha. Cara ngaé kupa. Yén ulian mamaling, ulian korupsi yang uliannya mamargi, kuala berkahnya tidak akan sesuai secara satwika yadnya. Malih nika kupas satwika karma. Ya, karena jiwa atman ini lahir dibungkus oleh triguna, satwam, rajasika, tamasika. Dari jiwa yang dibungkus oleh triguna ini bersama karma, perilaku yang kita terdahulu, inilah yang kita sebut jiwa nurani. Kalau atman patuh yang ya awak, ya onyang, dekat ke kayu patuh. Inti daripada sumber kehidupan. Jiwa raga berbeda-beda, sing ada jiwane baru. Cureh reinkarnasi terus dengan proses yang berbeda kami. Itu yang menentukan karakter manusia. Kali ada telu, ada manusia dewa, manusia manusia, manusia raksasa, manusia peta. Manusia peta. Sekali roh jahat. Sing puas-puas. Asalnya kan sing mati-mati, kalau kal mati. Manusia aja. Arwahnya jahat. Nah, niki mungkin kalau cara dianya juga ukurannya. Iraga nunas ican jagat. Jadi yadnya di Bali ini kan filosofinya Bima Swarga. Kalau onyang panjak man ngayah, cara nini mara tu onyang man mapunya ngayah. Ini girang. Itu karena landasannya kan isin bumi mah kan. Suku pat, suku dua, kalau tongos apa. Asal nak ne gelem bapa jumah karya gede. Ngayah sing mana kang wang uli dini nunas ica nak bahaya. Manasika ne jalan. Itu. Salah pun ada niat, langsung ngayah. Makanya daweg Ida Sang Bima jagi ngereh I Biang sareng I Biu di dasar kawah kan ngeten. Atma-atma nelen di kawah medal itu. Konyang. Tiang ngayah dini mangku panglingsir bukan untuk saya. Untuk raga jauh. Kedisin jagat, pala buka, pala gantung, pala bija. Suku dua, suku pat. Pogin karya ageng. Ngalih lindung onyang di situ. Sebab hanya manusia yang bisa membantu mereka untuk meningkatkan evolusi biologis jiwanya. Kénten tujuané. Oh, masupat. Masupat, istilahnya. Boleh penyupat. Oh, ada mewakili ya. Iraga hanya manusia yang bisa, yang lain hanya mengikuti evolusi. Yén bisa té kambing ajak domba né, apa ada kebo ngeraos. Mé kau-kau tiang, tiang, gitu. Mewakili spesies ragané. Lindung dan pang ya, pang kejam. Nah, di Wedané ada. Dadi manusia sakti gitu. Nah, sifat niki. Guna ini sifat. Satwa, rajas, tamas. Ibi sektoris nerang. Satwika itu kebaikan, sifat-sifat dewa. Pasti memberi, melindungi, mencarikan solusi, sinar suci, kang sing cara raga nguaséné, ngenag malu. Nah, cara surya terbit, yén sing ada sinar, kéngkén membedakan. Bukan sing kena ban ngejang warna. Sekalané kéné proses ritual niskala lah sica kini Ida Sang Hyang Surya, Sang Hyang Aji Saraswati, Bhagawan Asukarno Sesungguh. Itu. Tidak hanya sekedar ritual, apa ben mesti ares, malah mesti lawan, ben. Rajas niki aktif, dinamis, cara Mario. Dinamis dia. Tamas itu kebodohan. Awidya. Males, leko. Sing bisa membedakan baik buruk benar. Japat. Kemalasan. Keteluné perlu nih kali CNJ ini kan Betara sami. Semua. Yén dipelaksana, satwam itu sifat para dewa. Kalau bedik matur pasti misi ajum. Banten ajum. Ajum pasti misi kalian awak meswako ajum kan mangku malu jak pesu nya apa katunas gitu. Yén jadi meswako, lén nunas, lén misi ngeritik, lén cuman, Pak. Oh, gedé wong tuh. Gedé. Ajum pang sifat dewanya tuh. Berarti yang ngangkil ke puri berarti harus makta ajum kan? Uli di jaba, wah, betawang yang kena awak yang kang ajum, betul. Apa isin ajum nih? Si kelompok, si canang. Itu elemen-elemen yang harus kita ingat. Rajas yang mendominasi cara buron itu. Sekali buronnya dwi pramana, kayu eka pramana, manusia tri pramana. Ngelah ketelung sifat. Yén buron, wak, jak bayu. Aktif dia, tetapi tidak bisa membedakan. Buron. Buron. Yén raja cara punya kayu, buta tuh, kali buta tuh, ya kayu. Bayuné gedé, kalau akahné melilang, carangné melilang, sing bisa ngatur. Sifat orang malas, cara kayu, cara céléng, set makan tidur, set makan tidur. Kalau perlu tuh tidur istirahat tuh perlu. Sirep anteneng, megaya kenyel rajas. Ngajeng wareg jak sehat, wah. Nyak sedeng jana lawar malah ada bena gitu padahal bawa wareg. Ini di ongkos dia. Ngajeng wareg sirep anteneng, megaya kenyel. Nah, sifat inilah yang memerlukan pengetahuan, sifat rajas né, pengalaman pengetahuan né menjadi makanan rajas. Sehingga kita bisa membedakan. Satwana jak tamasé statik dia. Satwan tamas. Karena rajas itu kama. yang mendorong untuk kita ingin berbuat sesuatu. Yén sing ngelah pengetahuan ngawag. Seperti panah yang lepas tidak dari busur. Tanpa arah. Tanpa sasaran. Kena pada awak menyeimbangkan. Oh, kapan saya harus perlu tamang, kapan perlu raja, kapan kena membatasi keterbatasan kita sebagai manusia. Itu. Nyak san sih. Raris itu. Raris ini baru. Nyak misi kopi yén arak dik bin luwung satu. Nah, niki terus dibungkus oleh karma, perilaku, sifat-sifat, dan perasaan-perasaan. Kalau ada setula sarira, suksma sarira, anta sarira. Nih, serius. Suksma sarira itu badan yang dibuat, yang dibentuk oleh pikiran, prana, ya, budi, perasaan-perasaan. Kali raga ngaben ya berproses. Pertama, ngaba ini ngabuang waliang panca maha buta. Fisik. Ngabuin. Ngabuin. Yang dari api ke api, yang dari air ke air, yang dari bumi ke bumi, yang dari udara ke udara, yang akasa. Nih bolong-bolong nih akasa. Naik ke akasa nih. Nah, suba kéto ngasti entos. Ditu suksma sarira bersihkan itu peran. Né bengalih pemuput penting. Hanya jiwa yang bersih bisa membersihkan jiwa yang kotor. Empat tahun kan. Oh, satu ya. Kalau yang ngabe itu harus besik-besik. Nah, sekarang. Nah, sekarang sing dadi ayam cepok itu cara raga anu besik. Yang penting udian tuh harus. Yang masal nih, Pak. Terus sing ayam nih tuh. Yang proses nih, patut mau penting udian itu harus satu-satu. Keluarga tuh. Keluarga. Kalian dong nganggo puspa. Pitra yadnya. Nu pitara. Pitara. Wong misi don bingin, nu bentukné kéné, yén lanang, moné, misi. Semua itu simbol-simbol daripada sifat yang di luar fisik tuh yang bersih mungkin. Bo prelinang, bo bersih tuh, mara dasang mangkin. Mendak bin ngelingiang bin di tapak nih. Mara Déwa Hyang. Tuh. Tanpa nama, tanpa rupa, tanpa bentuk. Bo melinggih selaku Déwa Hyang. Bo tapak, bo dadi suwun. Yén anu masangkin. Oh, kénten beda. Kénten, Pak. Nah, ditu dasang di ngasti biasa misi masangi. Menurut Dayu. Itu prosesnya. Nah, sambil dari jak suwun nanti pagar. Ini nak konden Déwa Hyang. Juga Déwa Hyang. Nah, tidak ada nama dan rupa. Di ngelinggih nika ten, ten, lah niki kak tiang kal linggih tiang di sini. Bos sing ada istilah kak, kek, sing ada. Jadi nak foto bisa binan di rong tiga foto kali ujin. Sebenarnya kita harus yakin nak bedadi Déwa Hyang. Kal di tengah itu, kal tegang dek di tengah. Siwa Guru, ya di samping Purusa Pradana. Bapa kalawan ibu. Ané kén patut kiri kanan nika dak kari. Sing nganggo da kiri kanan, nganggo bingung wah. Ulu tebén nganggo. Ulu tebén. Nggih, dan muani di ulu, né purusa di ulu. Né wada di tebih. Berhadapan niki. Sing, di Rong Tiga kan lep kauh. Biasané lep kauh umum. Ulunan sing kelér. Né dajah. Ya, jani kanan kiri ya, ya raga lep kema né ya kanan né, adi dajah nang né muani. Bos anu muka nika né. Ya raga lep kauh, dasar dajah nang ya. Yén ba di Priangan konsép ulu tebih manusa mara kiwa tengen. Nak ngantén. Tapi kénten dén kiri kanan. Napi adané céwék. Cowok kan? Ulu tebih. Ulu tebih istilahnya. Ulu. Ulu raga maulu kangin, maulu kaja. Napi linggih nika? Cowok. Oh, purusa. Kanan kiri nika. Yang kanan kiri anggo bingung. Buat keliru kerang. Nah, sudah itu, itu dah karakter. Nah, makanya ada daya dan pengetahuan. Cara mangku-mangku sistem raga di Bali yén maan keturunanné utama. Nyanyan ping kalih pilihan krama. Kecuali di beberapa désa dresta matios. Secara genetik ya masuk akal. Secara daya. Sebab di Bali nak sing ada kepisaga inkarnasi. Pasti disoroh. Yén kakné dipisaga, pin soroh lén. Itu nu mitis pang telu peluasé kak dajah koné adi main dia. Bapakné nang manék témbok itu. Hah? Nika dados. Hah? Bisa kacau, bisa. Ada kasus. Nah, kita nak ba taén sing ada jiwa baru. Cara mangku ba taén jiwané pidan nyala nang kéné. Dayanya sudah ada, taksunnya baru. Taksu daya itu taksu. Kalau jani perlu pengetahuan untuk menyelaraskan taksu ajak pengetahuan, pang ngelah kebijakan, jenana wiwéka. Jani api ngelah pengetahuan napal kén mantrané, tawang nyatuang sesanané kéné gitu, gitu, gitu. Daya sing ngelah, nak alih sing ada. Daya itu kan magnet. Gitu. Kesadaran inilah. Nah, makanya di Bali disebut apa bakatnya? Apa bakat? Jani raga sekolah satu kelas, guruné patuh, melajah patuh. Tetapi demenné pelajahin kan meleleh. Itu bakat ada. Adi bakat ada. Yén bahasa Bali bakatné jani ba taén jalané kén jiwa pidan laluh nerima. Tinggal muka. Oh, bakat rajin arti. Bisa. Hobi ya, bakat. Sesenang. Skill. Skill kena nama. Skill. Jadi to nak Yén jani skill jani dipertimbangkan untung rugi ekonomi. Bisa skill petani, jani petani saja. Apa bén dagang ternak bé céléng jang bangkrut. Turun. Konyang mengarang pang dadi dokter, pang dadi arsitek. Kadang-kadang sing sesuai aja bakat. Bisa konflik dia. Konflik, konflik. Cek, tang lemah, cek. Cek sing masuk-masuk, man, bro. Konslet, berarti jangan konslet nih. Nah, matematik cek sing ngerti lah. Ini orang ini lagi ngaé kelakar tuh, cek tutup mata nyidang. Cepok orang ini kena. Nika termasuk bakat. Bakat ben ngaé. Jadi, yén ba tawang bakat itu, untuk kita inovasi supaya bisa menjadi sebuah usaha yang positif, di sinilah memerlukan kreativitas. Tobing jaman jani, nak mula seni dueg kal ngaé lembu, nak ngabén liu jani nak meli-meli lembu, nah, ngajak ngaé usaha lembu. Ada. Yén jani raga ja fanatik jani, bagian sing tura raga nagi sing kema. Yén dadak-dadak sing nyak. Harus uli 3 bulan, 6 bulan. Terus sing maan bisnis wah. To jani ngalih wiwéka jenana tanpa mengabaikan etika-etika sesana dan usaha masih lah penunjang hidup. Dia diperlukan kecerdasan. Sehingga gabungan antara daya dan pengetahuan inilah yang akan menciptakan harmonisasi, kebijakan, kesabaran, menerima apa adanya. Ya, asal sih. Sok, sok. Sok. Menjurus sampai menjurus. Itu banyak kaitan tu tato-tato, itu banyak kaitan. Termasuk itihasa Ida Batara, semua inilah. Konsep Buana Alit, Buana Agung, dasar pokok iraga di Bali. Yang ada di dalam diri kita, elemen kita sama, dasar lakar go patut. Kén alam semesta sakéwanten, di alam semesta ada bhur buah suah. Kalau secara Ida Sang Hyang Widhi Wasa tidak terpikirkan, tidak berbentuk, tidak berupa, da coba-coba awak mikir kén ngalih bentuk Ida sing kal bakal, stres awaknya. Untuk mewujudkan itu, mawinan Ida menciptakan maya tattwa. Maya tattwa, prakerti, supaya bisa mewujudkan sesuai dengan itihasa manifestasi sifat fungsin. Tadi Pratima niki. Pratima niki. Di Pura Désa, peti stiti pralina. Karo Brahma sebagai pencipta. Nama simbol, warna simbol, rupa simbol, nama, rupa, guna, sakti. Nak Sang Hyang Widhi masih. Pang iraga manusa terbatas, pang lebih mudah mengubah. Ida iring nangkilang Ida Sang Hyang Widhi Wasa yang tidak berbentuk dan tidak bisa terpikirkan. Ya, Wisnu ya nang stiti pelihara, ya. Ciptaan Ida Betara Brahma. Nah, Ida masih pencipta, Ida masih Wisnu. Né pungkusan déwa, kéné warnané déwa. Ini déwa melinggih di prian, di pura pusat. Wisnu kalawan Sri. Narayana, Nara, air, Yana, tempat tinggal. Rupaku seperti air, mawinan Wisnu Narayana. Narayana. Rumahku. Déwa nyén, di dalam nyén nang Ida Pralina. Pralina itu bukan berarti jak menghancurkan seniman ati, sing, pralina, mengembalikan kepada asal. Itu artin pralina. Dan ya melebur. Jak melebur, melebur bukan melebur dalam artian sing nganggo hitungan, prosedur. Gitu. Ya, nak kénten dengan melebur kan. Itu dia kan argumentasi aja tamu asing. Yang di bahasa Inggris destroyer gitu. Artinya menghancurkan. Enggak, beliau pralina. Pra sebelum, lina ngwaliang ke elemen sebelum. Mengembalikan ke sebelum, ke asal. Oh, ke asal. Tambah ilmu sih. Pralina, nah. Pengalihan itu. Pengalihan. Gini. Menciptakan Ida dunia. Panggihnya kan putran-putran Ida Sang Hyang Tiga, Brahma, Wisnu, Iswara. Suara Mahadewa Siwa atau patuh. Béh Aji sareng biang mangkin jagaté sampun becik pisan. Napi mangkin, napi tugas titiang? Nyanggra kawéntenan pakaryan Aji sareng biang. Itu landasnya yoga tapa kali raga mayoga mayadnya né Ida Betara mencipta gitu masih proses. Nyawe begitu nyén Déwa Iswara nyén nang langit nyén udara jaga nah. Itu nyén Déwa mapinda naga taksaka putih. Déwa di Padma, Padma si Déwa naga taksaka né makampit. Di Padmasana. Ah. Sal makampit, makampit naga taksaka. Naga taksaka. Déwa nyén Betara Wisnu pelihara nyén pang makmur jagat bumi. Déwa nyén mapinda naga basuki ijo warnané Déwa. Prabuné Déwa di segara, untaté Déwa di gunung. Kala sami untat naga maketu. Gunung. Yén sing misi ketu lipi dan. Hah? Iya, gitu, Bu. Berang lindung. Lindung, gitu. Jaga nyén. Jaga. Masuk. Di Déwa nyén Brahma nyén, nah. Gumi nyén, dasar gumi jaga. Di Déwa pesengan naga, napi wastan itu? Ananta Boga. Ananta Boga. Merah. Ananta Boga. Kali raga di pelinggih-pelinggih masih naga di Padmasana. Kok daging raga di betén. Ada kalih kangge konsep, yang kalih betén, dua bensit lu betul. Ini betén kau Bedawang Nala lagi. Isi Bedawang Nala lén satuan. Satuan lén. Mawinan sareng tiga nika nyaka. Yén pidan ada linuh tu, pai tu. Oh, Ananta Boga itu mau. Kok anu, goyang. Goyang betén idup, idup, idup sing. Mawinan tongos merta nak diikut sing di kepala. Raga nak ngajeng anggen di kepala. Merta nak diikut. Enggak, kan? Yé, nak mengunyah kan pulut kan merasa. Proses kan dah. Ada perut. Iwat dan bibih kenapa sih? Ingat. Sing. Kalau né jalan di bibih terus awak nagih. Kalau becik yang lanang-lanang apa ikut. Kecerit yang bisa bahaya. Ini jadi nih. Oh. Hah? Saja. Iya. Mriko berarti hasil. Ah, untuk mempermudah iraga mengimajinasi, memahami. Yén né luh dadi sel telur, né muadi dadi sperma. Sari-sari makanan ya. Kalian raga menua-nua sperma dik-dik. Hah? Keikut mriko lah. Nggih. Makanya ikut. Ikut. Kan saru busan corona. Sedang, sedang, sedang. Dadi, dadi. Bikin, anu. Tongos segala rasa kan rika. Nggih, nggih. Kalau raga sing inget, uga sing dang rasa mamurti. Nah, di Padmasana gitu. Bedawang nala, nala tu api artinya, kalau penyu misi api. Ini bumi, keseimbangan. Sumber bumi ini raga kan api di tengah. Sing gitu kan ada gunung meletus. Di bawah bumi rana jejak raga ni api. Api, jalan api cara yéh. Ring of Fire kan ada film gitu. Kekuatan, oh. Iya, di jam anu dari gunung. Meletus. Terus Wetan bumi itu kita niko kocap lingkar api niko ya kan di bawah itu. Nah, untuk menjaga keseimbangan ini naga ngilik. Sananya di atas, naga taksaka né nyangga. Linggih Ida Betara. Untuk keseimbangan. Ya. Langsung lepat. Kadang-kadang ada madaga siki betén. Suksemané patah. Itu di belakang, yén Padmasana kita di belakangnya misi Garuda. Di Garuda misi angsa. Semua itu sih. Kan ini bomo. Si bomo dia. Bomo. Pembersihan mawinan ring candi-candi. Itu. Jam kuda nih, Cok? Jam 12 tuh kira. Ah, pang liwat jam 12 ya. Udah jebin ngaé wédang, keluar. Tapi teman niki lok. Jadi ampura, Cok. Wah, iya. Garuda itu kan pembebasan. Pembebasan kén nunas merta. Itu di Adi Parwa menék tuh, Adi Parwa baca. Di Garuda yang ngerereh majanji sareng kan putra anu tuh. Kasiapa madué rabi ya, anu, peséng kekalih. Sané siki céna telur melahirkan lelipi dah ada. Siki céna telur Garuda sareng semangné wénten medal di mata. Itu Garuda ajak lipi selalu né berperang gitu. Angsa pang da bisa iraga milih, cén gelek, cén kutang. Da ja onyang gelek anu gosip di jalan atau di YouTube, stres, wah. Pilih-pilih. Pilih. Naga, naga niki pun seimbang alam. Kalian ada ula di Priangan, di Sangah, di Pelinggih. Cik, dan di rumah aja perlu cara. Panas. Boleh lingkung tiang. Cik. Cik. Ini kumaha? Ada medal bener. Tiang kangen nak hari. Ya, kadang-kadang kena. Bisa, sarin talur tuh, daging takil tuh. Daging madu, daging susu, susu segar. Nah, wénten kénten. Pun becik aci ya, saat-saat tertentu, kadang dipelingi kematian, ulah. Karyan bakti pamendak dija medalné rika ni nah. Di asung pun ical dah, enten, enten pun. Pun ical tetep. Tetep. Lulut. Energi. Ya lulut ya macaru. Lulut. Ya ula. Empat ke rumah, kali ini lewat. Anu, ya, jero. Ada ya, Bali masuk, Bali sing. Rabin Ida Bhagawan Kasyapa itu kan moas udah rabin. Winata sareng Kadru. Kadru. Ah, Winata sareng Kadru. Kayun madué keturunan, céna tes telur, Dewi Kadru, céna telur 1000, Winata, céna. Nah, céna itu tuh Kadru. Kekalih, gitu. Telurné 1000 né medal tuh. Yang dadi ula. Lar, lar. Né kekalih né sing medal-medal. Itu ada rabin itu pas nika madun tiang ampun medal telur. Tiang ada suai saja ada. Paksa besik. Encak pang painggalang medal tuh. Lemat besing macokor tuh bené. Semang-semang nendag surya kangin itu. Ada peséng itu. Nag surya kangin. Tuh Ida nyanggra tuh. Nag surya semang. Né warnané oranye. Oh, oh. Penyanggra. Penyanggra Pendak. Né nomor 2 né dosan kudiang né. Kalau kade. Coba lahir dadi gerita. Begitu di pemutaran Menara Giri alih satuan tu. Pemutaran Menara Giri. Oh, pemutaran Menara Giri. Menara Giri. Menara Giri. Menara Giri. Kang alih mertawané apa? Kan itu dasar. Ada jaran oncer serawa medal riki metong rabi sareng kalih tu. Ikan warnané jaran oncer serawa. Ada nikang putih, ada nikang poléng gitu. Dinan cén né kalah, itu harus jadi pembantun. Né menang. Kalah ba ibun Garuda. Sebenarnya benar aja tu. Kalau lelipi nyemprot-nyemprot tu, rin kén ibunné banyak poléng nah, anu, jarané gitu. Sebenarnya putih kan. Sebenarnya putih. Kan niki mangkin. Terus ngrunguang lelipi ada mai ada kemo sibuk kan Garudané. Pacak terus raga dadi. Kéné suka matur kén biang punapi cara niki pangumus sing untuk nika mamargi. Tu nah sing mengadakan kesempatan ya nyidang ja Sang Garuda ngerahang amerta uli di swargan. Kepica ke lelipi onyang, mara ilang kutuk. Tu. Wah, niki lampah ke wayah ramé san. Di kesuargané Garuda niki melalui bénténg-bénténg tu. Wih, ramé saya. Ngai ngalang satua kan, ba polih nda sing merta niki kangang ngama tersangku ida yang di biasa. Jadi tedun waktu teka bela lipi onyang. Kan nunas merta né. Kéto pih ini kadi man merta lipi ya. Nyah gumi. Betara Wisnu nda sedeng. Ngil, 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 malu debang, malu takon, malu lipi, bemanyus onyang tu. Sakonén nunas merta wé. Kemo aba ke Bukit Ambeng né, ditu ba nyep bang merta, Bukit Ambeng né. Kumpul lipi ya. Ula sané durung masiram ten dados nunas merta. Tu bajak samrag onyang saling pamaluin ke tukadé. Pang man maluin man merta. Binyapné kembali sik tongos Garudané mara baical. Garuda jak merta. Nu ulung-ulung né gén di ambeng né tu basilap-silap kali pia. Oh, ya. Kali ambeng né jani anggo mapracita. Suwiré nu ada merta kuala né sing misi barak. Né ijo saja. Ijo. Oké. Alé jani Garuda kéngkén uluk-uluk adi tiang. Sing yang nguluk-nguluk. Nak beditu linggihang yang merta nyaga sing ada tu. Onyang mulai saling pemaluin. Gitu di dimensi déwa aja ada nu masih. Kénten masih kénten. Demi menyelamatkan kebenaran. Nggih. Gitu. Jadi mumpung. Pemutaran Menara Giri. Kali Garuda. Ngerah. Kali jani di ambeng-ambeng itu. Kali mapeseng Padang Kusa. Padang Kusa. Bungané lawa. Itulah nama daripada Sri Rama, Kusa Lawa. Oh, sekarang lo anu kéné. Lawa. Kusa Lawa. Sing ada. Angwang lantang ngejok ndék satuan tiang sing. Né I Mario demen. Nggih, ampun, Ben. Tumben cukup colo, picuk gitu. Itu kali Padmasana. Niki secara historis kan daweg pamandang Ida Dang Hyang Nirartha. Konsep Padmasana, pidan sing ada. Iya, kan anu, Enten, durung wénten triwangsa ke Bali. Dumun kan akéh, ada kayun, muspa, ada sing. Sawiré yan tan gawé, tan wenang sembah. Kecuali dang kayang, sar kayang, sampun lingsir-lingsir titiang ratu, ampun. Saking daman Ida Dalem Waturénggong, sampun nyareng. Nah, untuk mengurangi konflik di Désa Pakraman, Padmasana lah sini. Yén suba iraga sareng sami nasaran mapedagingan, wenang kasembah di hadapan Tuhan semua sama. Tuh. Sing di Kahyangan Soroh, panti nika suang-suang. Tios nika. Lén, soroh tuh kali ada kasta, warna, wangsa. Dah ada ngene. Oh, kasta, warna, wangsa. Iya. Sampun munggah ring catur yuga, ring jaman kali makaluk né maduk. Cén madan kasta, cén wangsa, cén warna. Wangsa bejelas ke leluhur. Warna sifat, sifat Brahmana, Ksatria, Wesya, sifat. Kasta profesi. Geginan. Satria tu mangkin unagi. Rebos di puri, bin satria dadi papa, dadi rabi. Kuala sifat tu dah kutan. Sifat itu rasa. Setiap orang siapapun, kalau sudah dia berperilaku kebajikan, kasih sayang, mengayomi, brahmana lah dia. Nah, suwireh di Bali raga ada wangsa, bukan wangsanya yang brahmana, sifatnya brahmana. Sifatnya. Kénten sebenarnya. Sing ba hukum alam tu. Hukum alam. Iya, jadi ngalih. Jadi nesa jin dini baas jin, jagung jin, injin jin, ketan jin. Ada wong nesa né sebarang di seluruh dunia. Patut ya injin, ya injin kalekan. Patut baas, baas kalekan. Tut ketan, ketan lekan. Ketan, injin, baas tu kan ada kualitasnya, bin. Ada baasné luungan, ada baasné betenan. Jani suwireh beras merah laris kén mau, raga lekad baas putih, pulas raga jani pancara baas merah. Pang mael. Pang mael. Nyak ya merah ajang. Mara umah jakana di pon belalur. Adi kéné, adi baas merah putih adi. Kawin, kawin. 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 Itu misal. Betul. Pun nyusup nika. Jani mara baas lais, suwireh penduduk padat, ngalih baas terus. Sekaranglah terjadi banyak penipuan-penipuan di luar nalar. Kali pageh, sabar, waspada, berusaha yang terbaik. Libi titiang dengan libi awak. Liu semeton Arya rika tu akéh. Betén nya raga duur juga. Ngemang Darma Wacana. Aji-aji titiang niki nak dresta niki. Adian tiang tegeh melinggih, boya wénten manah merendahkan aji-aji lingsir-lingsir sami. Kéto saja ya. Raga menghormati adat dan dresta bukan berarti mara raga atur duur merendahkan, kita tidak berhak merendahkan siapapun, tetapi menempatkan seseorang sesuatu pada tempatnya yang benar, itulah kewajiban. Wénten tadi. Wénten makna. Ya. Jani Ida melinggih dadi mangku dan sebagainya, mara sentimen, jadi tu anu, Ida ni ujar along nak sing dadi. Buas Dimas kan tu. Iya. Itu yang man dadi pembicara, pemangku. Pemangku. Narasumber. Dadi bana pangku kan nyaga kesucian, yén sing umat mesti nyaga kesucian mangku. Dan mangku paduan, dan ngelah panak liu, ngatin sekolah, carik sing ngelah. Ijo nak anggo kesejahteraan tak panak ni. Sing umat. Nyén membutuhkan mangku. Betara apa umat? Umat. Umat harus menghormati. Iya, umat harus menjaga kesucian. Yén ba jaga ditu, nu masih perilakun mangku kéto, ya pensiun ah. Mecat. Sing da mecat. Oh, pensiun. Pensiun. Jera sing nyidang mecat kén panugrahan Betara. Oh, bener. Mangkin ba pemangku, ba melinggih, ba udang masineb di belakang. Mara tiang tepuk sambut kén PKK, prajani banding mangku udang pang cara cok ibah. Sing dadi. Ya. Ganteng tuh nggak cocok. Cok ibah kan ganteng, weh. Tiang lapal, ba mantran mangku apal, yén pakaian mangku pangus, jadi ulian pedalem bén mangku uli semeng léné, penangkilné liu, aduh. Ganti jah mangku. Ulian pedalem. Jeg kegukul tiang gedé, biar cekodo ibah tiang. Patut sing ngomong. Bisa aja. Tapi wastane dadi. Dadi, ya. Ini harus kita saling menghormati. Gitu. Tapi bisa memantau kan? Wah. Ngeleneng kan dados. Kale permasalahan tradisi adat agama ni kini. Patut yang demen, demen yang patut. Dia nyidang pang kedua selatan. Demen misi, patut ni utama. Pang patut ni boleh. Patut, pantes, bangus, pesaja. Nama, rupa, guna, sakti. Sing kelinggih, oh, rupane kene, pratima kene. Nama, rupanya begini. Saktine nyen melinggih. Nah. Nama, rupa, guna, sakti. Jadi gunane, yo, secara istiasa manifestasi do. Sudah di Hindu nak termanifestasi sesuai dengan sifat fungsi dia. Kalau ada sudah itu sifat, fungsi, manfaat, wewenang, ida nak terbatas masih wewenang. Sing dadi ida. Wenten bagian. Tugas Betara Dalem, ida lah bagian kene. Bagian nyangro. Hidup. Oh, iya, kan nak jalan. Kalau di desa, ngicen kawiguna. Cara pusat menjaga jiwa tu. Nak perlu madué. Wenten bagian. Ada, wak sing perlu nawang tu ada mantra. Nak kerauhan kan. Ah, itu. Ya begitu. Perlu diketahui, tetapi untuk pengetahuan sendiri. Kecuali ada nak matakon kene, tiang nyatuang satua ne. Masalah saja ken sing percaya ken sing, Mario ngelauli sing tiang. Ben sing misi santun, sesari sing misi, sing tiang jawab. Sesari. Sesari wah sing si. Intinya undang acarya lah, mangga sari. Atur niki kan kantor desa. Kina atau tomplokan niki. Dan yang begini kan bukan milik saya. Nak duén Sang Hyang Aji. Dan kita wajib mensosialisasi. Sing transaksi nek kene pengetahuan. Yen ampun panjak nunas aja. Kunang. Ada banten mamargi, sing ada mamargi, sing misi, apa dane amplop mamargi, misi suksema. Tuh mara madan nak aya. Denan tiang ngelah gaé jumah. Nyo tiang sing ngelah. Busung tiang sing ngelah, bani tiang maseka nesa di balai de anu nah. Duang muncuk ni kal makarya di puri. Yen sing tagih tiang raga, tiang ngelah gaé tu bisa memedih ba nesa. Dan wenten ini hubungan, ya, ulat-ulatan kelakat. Itu take and give ini. Mara raga sing nagih, berarti raga sing membebani orang, bukan. Bani raga masuaka. Kadang apa bin sada wawu pun alit-alit. Coba ja larang do bang matur Sampun. Bok ngeling kan. Dan nilai materinya di rasa. Nah, menapi tu wénten titiang mrasidang pantas mungkin ada. Yang penting éling itu. Wénten makna. Itu. Sosial budaya. Nah, nika mawinan harus iraga bersatu di Bali dengan kebersamaan. Sing dadi ban matuh dresta. Né bahaya né. Makin dipaksa disamakan akan makin kuat. Makin dijaga keberbedaan dresta adat budaya Bali, Bali akan makin indah. Ya itu tuh. Kalau di kota wiki kadang kan ten cocok. Nah, mula Betara menciptakan perbedaan, iraga nika jani mempersatukan perbedaan. Tiang Ida menciptakan perbedaan atau cara pertakon mahasiswa Unhila ada ke puri, ada nak Jawa niki tu masuk di Hindu. Pacok, kenapa Tuhan menciptakan perbedaan-perbedaan, pacok? Ya, kalau berpikir mesti otak Jawa itu. Ya, supaya kita punya kerja masing-masing. Yén bepatuh jauh nyang apa jemak gaé. Udah nangkil ke puri ben mangku ya bisa di bado. Itu. Yén wani nak onyang tan wénten berkembang. Sing ada apa? Punah. Angwa. Tari, tari tombak onyang. Adu pedang. Adu pedang. Itulah fungsi. Di tubuh raga sendiri kan organnya berbeda. Ada fungsi masing-masing. Kema boyang rasa masuk akal, masih masuk akal juga masuk. Ya kan kamu yang bilang masuk akal. Kebersamaan di dalam keperbedaan, bhinneka tunggal ika tan ana dharma. Beliwat jam 12 né kenyang-kenyang né terus Mario né. Tapi pun tuh 12.30. Tapi kénten niki judul niki. Plok. Kangin kauh. Kangin kauh. Oh, yo kaja kelod. Kaja kelod. Anu tuh apa adané magnet tuh. Magnet. Daya tarik kaja kelod. Yang kangin kauh? Yang kangin kauh, nah gejak, misal. Nah, nah, surya nah, misal kauh. Oh, mutar kénten. Oh, peteng yén kaja kelod wak sing mana apa yang kangin kauh mara mah. Yo, kelod pos ke mana tuh? Magnet. Oh, saya. Magnet kaja kelod. Yén dekat itu, bin dekat ya. Apa nama ngén kauh ke tempat mana? Oh, dah, oh, itu. Nah. Ada dua nggih. Yo, kelod apa ke sing ke mana? Wak sing nawang kangin kauh gitu. Jadi saya kaja kelod lah. Sengsut aja.